la ville de Rome et la ville d'Alpes, il y avait une querelle pour la domination. Face aux querellants se dressaient en armes, puissants, les Étrusques. Afin de vider leur querelle avant l'attaque imminente, se mirent face à face, en ordre de bataille, ceux que menaçait un péril commun. Les chefs d'armée s'avancèrent chacun devant son armée et dirent l'un à l'autre, la bataille affaiblissant, vainqueur et vaincu, tirons au sort, afin qu'un homme combatte pour notre ville, un homme combattant pour votre ville, préservons les autres pour l'ennemi commun. Et les armées frappèrent les glaives contre les boucliers, en signe d'approbation, et ils tirèrent au sort. Le sort appela à combattre. Pour Rome, Horace, pour Albe, un Curias. Le Curias était fiancé à la sœur d'Horace, et Horace et le Curias furent interrogés chacun par son armée. Il est fiancé à ta sœur, tu es fiancé à sa sœur. Doit-on tirer au sort encore une fois? Et Horace et le Curias dirent non, et ils combattirent entre les rangs des armées. Et Horace blessa le Curias, et le Curias dit d'une voix s'évanouissant, « Épargne le vaincu, je suis fiancé à ta sœur. » Et Horace s'écria, « Mon épousée s'appelle Rome. » Et Horace planta son glaive dans la gorge du Curias, et le sang tomba sur le sol. Lorsque dans Rome rentra Horace, sur les boucliers de la troupe intacte, avec sur l'épaule la tunique du Curias, qui l'avait tué, à la sortie de l'autre trophée, à la main du sien, ensanglanté, vint à sa rencontre à la porte de l'Est, d'un parapluie de sa sœur, et derrière elle son vieux père, lentement. Et le vainqueur sauta des boucliers sous les acclamations du peuple pour recevoir l'accolade de sa sœur. Mais la sœur reconnut la tunique ensanglantée, œuvre de ses mains, et hurla, et défit ses cheveux. Et Horace blâma sa sœur endeuillée. Qu'as-tu à hurler et défaire tes cheveux? Oh, ma vaincue! Le vainqueur est devant toi. Et la sœur baisa la tunique ensanglantée et s'écria, Rome, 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 rends-moi ce qui était dans ce vêtement. Rends-moi ce qui était dans ce vêtement. Et Horace, dans le bras, encore le coup de glaive par lequel il avait tué le Curias, qu'à présent sa sœur pleurait, planta le glaive où le sang de celui qui était pleuré n'avait pas encore séché, dans la poitrine de celle qui pleurait, et le sang tomba sur le sol. Il dit, va rejoindre celui que tu aimes plus que Rome. Voilà pour les Romaines qui prennent le deuil de l'ennemi. Et il montra le glaive, deux fois ensanglanté à tous les Romains. Et les acclamations se turent. Des derniers rangs seulement de la foule spectatrice, on entendait encore des cris, des vivats. Là, n'avait pas encore été perçu l'effroyable. Lorsque dans le silence du peuple, le père se fut approché de ses enfants, il n'avait plus qu'un enfant. Il dit, tu as tué ta sœur. Et Horace ne dissimula pas le glaive deux fois ensanglanté. Et le père d'Horace regarda le glaive deux fois ensanglanté et dit, tu as vaincu, Rome règne sur Alpes. Il pleura sa fille le visage couvert, étendit sur sa blessure la tunique œuvre de ses mains et donna l'accolade au vainqueur. Vers Horace à présent s'avancèrent les lecteurs, rompirent avec faisceau et hache l'accolade. Au vainqueur, ils enlevèrent de la ceinture le glaive trophée et à l'assassin de la main le sien, doublement ensanglanté. Et l'un d'entre les Romains s'écria, il a vaincu, Rome règne sur elle. Et un autre répliqua, il a tué sa sœur. Et les Romains se crièrent les uns aux autres, honorez le vainqueur, exécutez l'assassin. Et des Romains saisirent le glaive contre des Romains en querelle. Si Horace, comme vainqueur, devait être honoré ou être exécuté comme assassin. Assassin ! Les lecteurs séparèrent les querellants avec faisceaux et haches et convoquèrent le peuple en assemblée. Et le peuple en désigna deux en son sein pour statuer sur Horace et remit en main à l'un le laurier pour le vainqueur et à l'autre la hache du bourreau destinée à l'assassin. Et Horace était entre le laurier et la hache.
Mais son père se mit à son côté le premier quant à la perte et dit: spectacle ignoble, que même l'Albin ne regarderait pas sans honte. Face à la ville se dressent les Étrusques et Rome brise son meilleur glaive. Vous vous souciez d'elle, souciez-vous de Rome. Et l'un d'entre les Romains lui répliqua: Rome a beaucoup de glaive. Aucun Romain n'est moins que Rome, sinon Rome n'est pas. Et un autre d'entre les Romains dit et montra du doigt en direction de l'ennemi: doublement puissant est l'Étrusque, si Rome est divisée par des opinions différentes dans ce jugement inopportun. Et le premier justifia ainsi son opinion. Débat non débattu, alourdit le bras armé du glaive. Désaccord occulté, éclaircit le rang de bataille. Et les victeurs rompirent, pour la deuxième fois, l'accolade des Horaces, et les Romains s'armèrent, chacun de son glaive, celui qui tenait le laurier, et celui qui tenait la hache, chacun de son glaive, si bien que la gauche à présent tenait le laurier ou la hache, et la droite le glaive. Les victeurs eux-mêmes déposèrent, le temps d'un regard, les insignes de leur fonction, et mirent chacun leur glaive à la ceinture, et prirent en main de nouveau faisceau et hache. Et Horace se pencha vers son glaive, ensanglanté, qui était dans la poussière. Mais les lecteurs l'en empêchèrent avec faisceau et hache. Le père d'Horace aussi prit son glaive et allait pour ramasser de la gauche celui ensanglanté du vainqueur, qui était un assassin. Et les lecteurs l'en empêchèrent aussi. Et les gardes furent renforcés aux quatre portes, et le jugement se poursuivit dans l'attente de l'ennemi.